Биэрбитэ. Мин били диссертациям били мэһэйдиир кэмигэр киирэн мин хатан түмүктээбэтэ бииргэ Көмүскэ хиггерете ол иһин. Ото хайдах ылыннылар ойун түлүн? Ото бэчэтти бэчэттэнэ илик. Үлэбит күн сирин көрө илик. Караллан сытар. Мин санаабын үллэстир буоллахха били саха кохонун народнай литературатын түүр тылларын иһигэр, түүр литератураларын иһигэр тэҥнэн көрдөххө, туспа соҕус буоларын мин ити айымныны тылбас тыр сылдьан дьэ өйдөөн көрдүм. Тоҕо диэтэр били Өксөкүлээх биир түгэни үс тылынан уруһуйдуур, суруйар, быһааран биэрэр дии. Ону биһи наһаа өрдө өр толкуйда да толкуйда көмпүүтэр кэннигэр олорон, онуну биир тылынан эрэ тылбастыр Онлайн тылбаастыр буолахпыт киһилиин көрсүбэккэ. Киһилии көрсүбэккэ. Ол саха Манна кэлэн тылын көрүстүбүт. Саха дьэ манна кэлэн көрүстүбүт ол саха тылын баайын мин дьэ ол айымныыга өйдөн көрдүм. Үмүт була били хахат аллитерационный хоһоону суруйар буоллаа ди Волковскай. Ону дьэ били хатылыыр тылларын игин ону ырырҕатар биллэн турар. Холобур биири биир өйдөбүлү элбэх тылынан маннык этэр ди Кулаковскай. Саха литературыгар Отохлор 77 жиби жибилгиттерин игин диэн холобур ити биһи күн аайы туттубат тыллар бу жибилгиттерин игин диэн. Итини хайдах тылбастаатыҥ? Били тугун берер булаа Өйдөнөр тылын. Өйдөнөр тылын ди. Сороҕор Ис хоһоонун биэрэр. Формата хатаммат, уларыппакка. Аллитерация хатаммат, ол биллэн турар. Но ис хоһоонун биэрэбит. Бат да биэрдибит. Сөп, ити.